Ini serem nian, Kak. Kak. Sekali ini ado suaro. Kak, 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 Kakak tu denger dulu. Coba Kakak bangun dulu, Kak. Kakak denger dak? Kakak denger dak? Ado suaro. Nah, kan? Suaronyo kan, Kak? Nah, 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 nah. Ado bunyi krek. Pintu belakang kito itu, Kak. Tikus, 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 tikus. Lain suaro pintu ini nih, Kak. Kakak tolong inget dak kemarin rumah sebelah tu kebobolan? Ah, Dek. Siapo yang berani nganggu laki kau ni? Laki kau ni preman. Kalu dio macem-macem. Ah, tiduk. Hai, dah kakak ni. Kau ambek rumah kito kemano? Tiduk, tiduk, tiduk. Ah. Ayo sudahlah kalu cak itu. Adek matiin lampu dulu. Astagfirullahaladzim. Kak, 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 kak. Kau turun. Kau turun, kau. Kak. Betino. Iya, iya. Nah, kau. Mana harto kau, eh? Betino. Cari, cari, cari. Di mana harto? Katik, Kak. Sepuan galo ini. Lepas ke emas kau. Sepuan. Sepuan. Bela, Kak, dak apo-apo. Jangan, jangan, Kak. Nah, diam kau. Kak, namaku Aisyah. Aisyah. Siapa? Aisyah. Aisyah. Aisyah namo mak aku. Ai, kualat kau, kuampuni, berhubung namo kau Aisyah samo dengan namo mak aku. Kau be, kau nak mati lah kau. Idak, idak. Siapo namo kau? Bunuh be, Jon, eh? Siapo namo kau? Cek Daus, Kak, Cek Daus. Nah. Mati nanti. Kau mati kau, eh? Oh, jangan, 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 jangan. Hah? Jangan, jangan. Namo aku ni Cek Daus. Oh. Tapi wong galak manggil aku Aisyah jugo. Nah, Bos. Ini ado duo Aisyah, Bos. Aisyah idak boleh dibunuh, Bos. Iya. Karno, Bos, aku jugo biaso dipanggil Aisyah, Bos. Kan namo mamak Bos Aisyah jugo. Jadi dak boleh dibunuh. Bedoso, Bos, masuk nerako.